Ech verspriechen Iech och, obwuel dëst Joer Wale sinn, keng politesch oder bal keng politesch Ried ze halen. Ech wollt Iech eigentlech nëmmen hei begréissen op äist traditionellt Familljefest, wat aus enger Iddi virun e puer Joer gebuer ass, mol am Summer eng Kéier beieneen ze kommen a wat lo schonn eng léif Gewunnecht ginn ass. Ech war ganz verwonnert, wéi ech gesinn hunn, dass sech wäit iwwer 100 Leit ugemellt haten, obwuel mer net vill Reklamm dofir gemeet hunn an obwuel bei eisem Sekretariat e klengen Drockfehlerdäiwel, dat hat der jo bestëmmt gesinn, eragerutscht ass. Dir hätt iech scho virun annerhallwem Mount umelde mussen, obwuel der d'Invitatioun éischt virun 8 Deeg kritt hutt. Ech wëll do eist Sekretariat nach eng Kéier entschëllegen. Awer och do schaffen nëmme Mënschen, och wenn een heiansdo mengt, et wieren Automaten. Ech sinn also frou, Iech haut den Owend, oder haut de Mëtten, villméi den Owend fänkt scho gutt un, de Mëtten hei an eiser Hal begréissen ze dierfen. E Joer, wou mer an d'Gemengewale ginn a wou ech hoffen, dass eis Partei mat deene Lëschten, déi se an de Proporzgemengen opgestallt huet, Mir sinn dëst Joer, triede mer un mat de Kandidaten an de Majorzgemengen, mat eise Lëschten an de Proporzgemengen fir e gudde Score ze maachen. Dir hutt dat net méi spéit wéi lescht Woch an der Press gehéiert, dass mer an der Stad, an do kënnt grad ee vun eisen zwee Spëtzekandidaten eran, de Roy, dass mer an der Stad souguer mat enger duebeler Spëtzt untrieden, well mer einfach de Maximum u Chancen äis gi wëllen, fir e ganz gudde Score ze maachen, well dat ass fir äis den Tremplin fir d'nächst Joer fir d'Nationalwahlen. D'Sondagë sinn, wat se sinn, awer am Zentrum zum Beispill gesi se guer net schlecht aus an och an deenen anere Bezierker. Dofir, datt mer deelweis guer keng Deputéierten an deene Bezierker stellen, si mer op enger positiver Tendenz, soudatt ech ganz optimistesch fir d'nächst Joer sinn. Mir müssen dat awer, natierlech fält äis dat net an de Schouss, mir müssen dat haart dobausse mat Argumenter, mat gudder Aarbecht erkämpfen. D'Marceline lässt sech haut entschëllegen, dat wier dann, wat d'Stad ugeet, eisen zweete Spëtzekandidat. Hatt ass haut op der Braderie zu Bouneweg, déi zäitgläich leeft. Ech mengen, eise Generalsekretär seet do gläich nach zwee Wierder zou. Op jidde Fall, et ass net, well et net bei iech si wëll, sondern et ass einfach de Wahlkampf obligéiert an do muss een eben sech d'Ressourcen opdeelen. Mir müssen awer drun denken, dass mer haut an enger Gesellschaft sinn, déi am Gaang ass, an dat mierke mer zum Beispill an der Stad, ëmmer méi auseneen ze wuessen. A wa mer nëmmen déi lescht Meldungen elo gehéiert hunn dës Woch, an ech huelen, dann ass, da sinn ech mam politeschen Deel scho fäerdeg, wann ech nëmmen dat huelen, dass Google elo op Lëtzebuerg komme wëll, wann een dat einfach nëmmen esou gesäit, da seet een, oh dat do ass fein. An da kënnt deen zweete Punkt, da gëtt gesot, si brauchen en Terrain. An da kënnt deen drëtte Punkt, mir fannen deen Terrain net. An da gëtt eng Aart Drock vu bausse gemeet op dee Proprietär, ech kennen deen zoufälligerweis, dee Bauerebetrib, deen genau do läit, wou Google gär säin Déngen hibaue wëll. An da gëtt einfach gesot, dee ka jo mat all deene Sue kann dee jo erëm nei aussidelen. Ma dee Mann ass éischt virun 20 Joer ausgesidelt, well en do schonn eng Kéier der Industrie um Rousch ausgewach ass. An elo kritt dee gesot, elo rapps de de ganze Buttek, deen s de virun 20 Joer opgebaut hues, elo rapps de deen nach eng Kéier of an da gees de nach eng Kéier erëm méi wäit plënneren. A wenn ee weess, dass e Bauer mat sengem Land verbonnen ass an dat bewirtschaftet iwwer Joerhonnerten oder hei zu Lëtzebuerg, an dann einfach gesot gëtt, géi wou anescht hin, ma wou fannen ech dann elo 25 Hektar wou anescht, wenn äise Staat mol net 25 Hektar fënnt? An all sengen Terrainen, déi en huet, wou soll dee Bauer dann, déi Sue kann hien net bewirtschaften. Dat ass zwar ganz gutt, dat ass e bëssi wéi en Jackpot, awer am Endeffekt ass dat, du kriss elo eng einmaleg Abwicklung an da kanns de mat denger Aarbecht ophéieren. Gesäit een also, dee Problem ass vill méi zwiespälteg. Dozou kënnt dann nach, dass dann erkläert gëtt, An dat ass dat, wat ech guer net verstinn, Google géif dann de gréisste Stroumverbraucher hei zu Lëtzebuerg, nach méi wéi eis Elektrostolwierker am Süde vum Land. Mir wëssen, datt mir en immens ressourcëräicht Land sinn. Wou kréie mer dee Stroum hier? Wou gi mer e kafen? Mir müssen an d'Ausland kafe goen. Dat verschlechtert erëm äis CO2-Bilanz. An da wëllten se äis erëm erklären, dass mir manner Auto fuere müssen oder dass mir manner hei oder manner do man, fir dass herno d'CO2-Bilanz vun äisem Land. fir dass Google säi Betrib hei opriichte kann, rëm ausgeglach ass an am Zweifelsfall maache mer d'Tankstellen zou a well mer villäicht do 500 Aarbechtsplaze bäikréien, déi wahrscheinlech dann nach zu 90 Prozent vun héich spezialiséierte Frontalieren ausgefëllt ginn, dann duerfe mir villäicht als Ausgläich dann fir eng Milliard Tankstellen zoumaache mat x Aarbechtsplaze vu manner qualifizéierte Leit. Also et muss ee sech wierklech froen, wat dës Regierung am Moment fir eng Politik maache wëll, wou do iwwerhaapt dann an dëser Regierung dee grénge Faktor dran ass. Déi schénge ganz ze verschwannen, déi schéngen nëmmen nach virum Geld a virun der Industrie an d'Knéien ze goen. Wou sinn d'Aarbechter bei de Sozialisten? Déi schénge se och vergiess ze hunn, well bei Google brauche mer keng Aarbechter, bei Google brauche mer héich qualifizéiert IT-Ingenieuren. Also déi Politik vun där Regierung, déi ass weder lénks, nach ass se blo, nach ass se gring, déi ass einfach nëmmen dem Geld geschëlt an dat ass eppes, wat eis Gesellschaft op Dauer futti mécht. An dat ass eng Politik, déi d'ADR net mécht. Awer ech hat Iech versprach, Bon, haut besteet zwar net d'Gefor, dass d'Iesse kal gëtt, awer ech hat Iech versprach, ech géif net laang schwätzen. Awer et kënnt jo vläicht waarm ginn, d'Iessen dobäi. An dowéint soen ech elo vun dëser Plaz aus allen deenen, déi dat hei erméiglecht hunn, duerch hir Aarbecht gëschter, duerch hir Aarbecht haut an och duerch hir Aarbecht den Owend nach, well mir mussen dat Ganzt jo erëm ofrappen, well fir déi, déi Kandidat sinn an de Gemengewahlen, mir hunn hei an der Scheier nächste Samschden Treffe vun alle Kandidaten, déi entweder op enger Proporzlëscht sinn oder op als Majorzkandidate matginn, fir hei gemeinsam eise Wahlprogramm fir d'Gemengewahlen 2017 ofzeseenen. Also mir musse mer dat hei alles e bësschen en état sëtzen, dass mer hei och e schéinen, ech hätt bal gesot, Wahlkampfkongress maache kënnen. Et gëtt kee Kongress, et gëtt e Meeting ënner Kollegen. An deem Sënn wënschen ech iech all haut e ganz gudden Appetit, vill Chance beim Gewanne vun der Tombola, Dir gesitt mir hunn eng riseg Tombola, vill Chance beim Schätze vum Gewiicht vun der Ham, ech soen elo net wat ech mengen dass se weit, ech wëll se jo och gewannen, an denkt drun, alles dat ass fir d'Fraie vum Dag e bësschen ze decken. A mir wiere frou, wenn Der gutt matmaache géingt, wat Der schéin Stonnen hei verbrénge géingt. An da géif ech d'Wuert ginn un den Alex, äise Generalsekretär, deen och nach e puer Wuert soe wollt. Jo, merci, Här President. Ganz kuerz. Eise President huet jo scho gesot, ech maachen en Appell, ech schwätzen hei net nëmmen als Generalsekretär, mä och als Member vun der Stater Sektioun, wann Der de Mëtten nach wëllt eppes maachen, wann Der wëllt en Tour maachen, da gitt wann-ech-gelift op d'Bouneweger Braderie, déi vun eiser Stater Sektioun organiséiert ass. Ganz wichteg am Moment an där Phas, wou mer sinn, an där Phas vun de Gemengewahlen. Dat wär ganz fein, wann deen een oder den aneren, wéi gesot, mir sinn och net vill Leit aus der Stad hei, well, ech kann dat och explizéieren, well déi Leit eben do sinn. Ech mengen, mir kënnen eis net an zwee deelen, ech ginn herno och nach laanscht an deen een oder den aneren, wann e wëllt, gär dohinner goen. Dat ass, wéi gesot, e waarmen Appell op eisem Stand op der Stad, op der Bouneweger Braderie nach laanscht ze kommen. Dat ass net wäit. Dat ass déi éischt Saach. Déi zweet Saach, déi ech soe wollt, Den eise President huet och scho gesot, ech soen och nach eng Kéier e grouse Merci haaptsächlech der Adrenalin fir déi ganz Aarbecht, déi se hei gemat huet, fir dat hei ze organiséieren an och herno fir hëllefen ofzeriichten. Ech mengen, dass d'Adrenalin haaptsächlech dat heite Fest méiglech gemat huet duerch hir Organisatioun an duerch hir Aarbecht. Also e grousse Merci un eis jonk Sektioun, un d'Adrenalin, déi och iwwerens d'lescht Woch opgefall ass, positiv opgefall ass duerch eng ganz gutt Pressekonferenz, déi an eise soziale Medien jo vill verstreet ginn ass. Also tiptop, och do all Respekt fir déi gutt Pressekonferenz. An natierlech, mir wëssen och, De President an ech, mir wëssen och wéi mer Iech Merci soen. Dowéinst biede mer dann eisen, ech géif soen de President vun Adrenalin erop, fir e klenge Kaddo entgéintzehuelen. Merci. Géi roueg laanscht. Well deen do réckelt net. Majo, wéi eise Generalsekretär scho gesot huet, gëschter hu 6 Leit hei alles opgeriicht an dunn hu mer geduecht, mir ginn deene 6 Leit, déi si jo duuschtereg gi bei deem Wieder, gi mer eppes, wou se hiren Duuscht läsche kënnen. An de Michel hëlt dat dann elo symbolesch entgéint fir déi 6, déi hei gëschter geschafft hunn. Awer et sinn net nëmmen déi 6, déi ech elo, deenen ech elo Merci soe wëll, sondern all deenen, déi matgehollef hunn. A villäicht kënnt Der Iech de Patt och deelen. An dann ass een, dee musse mer elo emol ganz besonnesch erwähnen, an ech hätt gär e ganz festen Applaus fir deen, Dat ass de Pol. De Pol sëtzt dohannen ënnert der Dier, esou wéi ënnert engem Schafott. Pass op, dass d'Dier net erofkënnt. An wenn de Pol, also déi Hal ouni de Pol kann ech mer net virstellen. An ech mengen, deen Dag, an ech hoffen, dee kënnt ganz spéit, wou de Pol mol eng Kéier net méi hei hëllefe kann, Ech mengen, dann géif e Stéck vun dëser ganzer Organisatioun verschwannen. Also e ganz décke Merci fir de Paul, ouni dee ging dat hei guer net goen. Also eng Fläsch ass fir de Paul dran, he? Also d'Jugend muss eppes un dee jugendleche Paul ofginn, he? Jang, ech behale keng fir mech. Gutt. Alex, hues du nach eppes ze soen? Majo, dann nach ganz kuerz, ech si grad drop ugesprach ginn, fir déi, déi Kandidat sinn op enger Lëscht oder déi an enger Majorzgemeng matginn, Rendez-vous ass nächste Samschde moies vun 8 Auer 30 un ass hei Accueil mat Croissant a Kaffi a vun 9 Auer un fänke mer un ze schaffen. Ech wollt dat elo nach eng Kéier präziséiert hunn, well bei deem engen oder aneren, deen huet gemengt, Et wier villäicht éischt nomëttes, neen, et ass moies. A géint hallwer 12 hoffe mer, dass mer gutt geschafft hunn. Da gëtt et e klengen Apéritif an da gëtt et nach e puer Bréidercher an da kënne mer all nomëttes bei eise Fraen, Mammen, Männer, Familljen an esou virun zoubréngen. An deem Sënn wënschen ech Iech e ganz gudden Appetit haut, vill Spaass, bonne Chance bei der Lotterie a bis spéidestens erëm an engem Joer hei op dëser Plaz.